Sam number 5, chang 1na pat chang 12 chan. Athupi: Pathen in eingah ahen tia taona. Lalamkaipa henga theile muttoh thua sah dia David labol. Chang 1. O Pakai, kathusei ho nana neingaipeh inlang, kathohgimna gelkhoh teitei jin. Chang 2. Kaka gin hin ngaijin, kalengpa le ka Pathen, ajeh chu nangma henga hung taova kap kahi. Chang 3. Vo Pakai, jingkah le nangin katao gin nangaijin, jingkah teng ken jong nakoma kilhaina ding gonsan kakoijin kangah jinge. Chang 3. Ajeh chu nang hi thilse a kipah ji Pathen nahipon, thilse chu nangtoh kilhon theilou hel ahibouve. Chang 5. Namitmu a jong mi kiletsah pang jou lou ding, nangin thilse bolte aboncha nahot ahije. Chang 6. Nangman jouseite nasumang jin, thisan sohatte jousei nomte chu Pakaiyin akidah e. Chang 7. Kei vang nalungset natsat behseh jeh hin, nangma houin sunga hung lut tei nange. Nangma gin le janan ken vang, nahouin theng maija bohkhup ingting, chibai kaboh ding nahi. Chang 8. O Pakai, kamelmate jeh hin nalamdih a neipuijin, kei dingin kamasanga nalampi hin lhung jang keijin. Chang 9. Ajeh chu miho kamsunga thudih apot tapon, alungthim u jong suhmangna ding jeng ahi. Alolbuh u jong lhankot kihong ahi jengin, leinal hiuheuvin thu aseijuve. Chang 10. Vo Pathen, amaho hi amonau kipohsah inlang, athilgon u chu akipallhuh nau hisah jon, thil hijat suhkhel anei jeh uvin paidoh jengin, ajeh chu nangma dou mahmah jeng abol uve. Chang 11. Amavang nang lima kisel miho vang abonchan kipala sahsah jengin lang, nang vanga choisanga aum theina diuvin, namin ngailu jouse panpin huh jingin. Chang 12. Vo Pakai, midih phattheiboh ji chu nang nahin, nalungset chun midih chu lumin akhu bangin akhui. Sam number 5, chang 1na pat chang 12 chan.